Lagu apa itu, Bang, ya? Persi, Bang. Oh, Persi. Itu lagu Persi, lagu dulu, Bang. Oh, lagu asli Gambang Kromong, Bang, ya? Umpak daripada lagu-lagu Gambang itu Persi. Oh, lagu Persi, Bang, ya? Iya dong, sambil mengucapkan selamat datang para tamu. Ya. Itu namanya Persi selamat datang, Bang. Tapi ada lagi, Bang, nih. Banyak. Lagu apa aja, Bang, nih, Bang, nih? Sekarang lagunya Jali-Jali Sironda. Oh, Jali-Jali Sironda. Sebab pada waktu jali-jali bari jalan ngeronda. Oh, iya. Itu, Bang. Lagu ini buat tuan rumah ya, Bang, ya. Kirimin aja, Bang. Buat pengantin. Buat Bapak Adang katanya. Buat Bapak Halim Yohanes dan juga buat Bapak Haji Caing beserta ibunya ya. Hadir dia, Bang. Hadir. Iya dong. Oh, dari Kalisuren ya? Dari Kalisuren hadir. Oh, iya. Dan juga buat khususnya nih warga Cibeteng, Bang. Terus? Yang tentunya baru lama karena saat ini baru ada lenong lagi. Oh, gitu. Iya. Dari Kahuripan lagi, Bang. Dari nih. Kahuripan ada. Tegal. Tegal ya. Kampung Bulu. Nah. Jampang, Bang, ada nih. Gua nyampe kemari ya, Bang. Iya. Ya walaupun suasana dikit becek tapi hormat daripada tuan rumah ya, Bang. Iya. Ya, ayo jali-jali seronda, Bang, digebuk lagi. Tarik, Pok. Ini Sirik. Ayah. Itu lagu Jali-Jali Sironda. Jali-Jali Sironda. Lagu apa nih Ceteng? Tambul. Tambul apa nih? Tambul apa ya? Lupa. Tambul 2 ya? Oh iya kali. Waduh, gambang kromong siapa nih? Gojin. Gojin? Iya. Selendang Sutra Mas dia ya? Iya. Sewan apa tuh namanya? Sewan Tegal Baru. Iya, biarin si Gojin biar bangun ya. Biar dia bangun Gojin. Bunga mawar dari kayangan, ya kambang rampai, jatuh di tanah. Ya, belajar tenang, oh sayang. Kasihan. Ya belajar jiwa tidak layak halangan. Ya baik, daya baik tua, baik laya baik, sampai ada yang punya. Tarik Deleng. Iya, dengerin nih ya. Iya. Sama. Bapak keserimpet. Ya, padilut sayang sayang. Asik. Padilelut si pagi-pagi mayang. Anak siapa sih? Anak emaknya. Oh, sayang, badi lajaran lama, badi layang lenceran, jiwa manis tangkai ladanya. Ya jiwa wanita le, kita jadi orang miskin. Ya pakai layak kain sayang. Aduh, aduh. Pakai layak kain. Ya jiwa manis sapotong cukir. Ya jika lu ingat sayang, ya jika lu ingat kalian, kita sedih-sedih seminggu. Jangan suka sedih. Ya sana duduk, jangan mendapatin sayang. Dari Malang ke Surabaya, ya sudah kepala apa dikata. Kapal belayar sayang, sayang. Kapal belayar menuju Rembang. Jauh amat. Jauh bener. Sampai di Rembang, sampai layang di Rembang, jiwa manis. Gambangnya Gojin, Oh, Ting. ya. Gambang kromong selendang sutra emas katanya. Gojin punya ya. Gojin punya. Kalau lama-lama daun kurma. Jiwa saya di daun kurma. Kalau kemaknaan di tanah-tanah. Sayang disayang, lama ada sobatnya lama, oh sayang. Lama ada sobatnya lama. Sahabat yang baru, sahabat yang baru, masa kemana? Jendemoni, ini lagunya. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang. Kalau kambang melati ada jatuh di tanah. Biru-biru memang ada, bukan bukannya kain. Sayang sayang adanya, kalau kambang melati ada jatuh di tanah. Kalau sakit rindu sani memang bukannya main sayang. Sakit rindu bukannya main. Kalau jantung hati memang ada di mana. Jali, jali memang ini lagunya saya. Jali, jali ada ini lagunya. Kalau saya menyanyi di sini memang dengan kawannya. Tarik Sani. Iya, ketale. Rambut panjang saya sisir. Oi. Sayang deh, sayang manis. Ambil napa tembak buaya. Rambut panjang saya sisirin. Nggak disisirin mah acak-acakan. Iya, sayang deh sayang. Ambil Kita.